Saluton kai bonvenon, ĉi tio estas nia serio du minutoj da medicino. Hodiaŭ ni volas paroli iomete pri febro. Kio estas febro? Ĝi estas interesa biologia fenomeno. Nia korpo estas programita genetike de multaj jarmiloj por bone funkcii je 37 centigradoj. En tiu temperaturo, nia corpo, niai organoi, nia metabolismo funccias bone. Se ni estas atacatai de microboi ou de aliai causoi, povas ocasi que nia corpo reagas contra tio pli altigante nian internan temperaturon. Existas centro en la cerbo, en regiono nomata hipotalamo, quio controlas tion temperaturon de la corpo. Fronte al tiui attacoi, gi povas pli altigi tion temperaturon. Quial gi faras tion? Gi faras tion por defendo. Multae homoi pensas que la febro esas malbona. Febro en si mem ne esas malbona. Gi esas defendo de nia organismo. Quial defendo? Ocasas que ancao la microboi mortas e altae temperaturoi. Ancao por la microboi la plei bona temperatura esas 37 gradoi. Do, la nia corpo pli altigas la temperaturon por mortigi la microbon ou almeno paralisigi ilin. Do, febro ne esas malbona. Oni ne devas tro multe, tro forte ataque la febron. Tutte ne, char, ni, se ni malaltigas la febron, la temperaturon, ni favoras la agadon de la microboi. Do, gis 38 centigradoi pli malpli, ordinare oni toleras la febron sen granda geno. Post tiu temperaturo, en ie pli altai temperaturoi, oni comenzas senti ian genon, ian malbon farton, capdoloron, doloron en la corpo. Do, en tia situatio, yes, oni raitas preni iom da medicamento contra o febro, ao preni banon con malvarmeta aquo por iom malaltigi la temperaturon, se ne tro multe attaco la febron, contraue vi favoras la microboin. Compreneble, infanoi ao homoi que havas tendencion al convulsioi, compreneble, oni devas zorgi que la temperaturo ne iru tre alten, char povas ocasi convulsioi. Anca oni devas memori que ne nur microboi causas febron. Aliei malsanoi povas causi febron. Existas et tipoi, specioi de cancero, cae cerbae malsanoi, cae aliei, quiui povas causi febron sen la attaco de microboi. Do, se oni suferas ian febron dauran, tro altan, au tro longan, eble esas prudente certi curatsilon, submetidi al examenoi por constati la veran causon de tiu febro. Sed restu ci tiu instruo, febro ne estas nia malamico, febro estas nia defendanto, malamicoi estas la microboi. Coran saluton, dankon pro via ĉeesto en nia canalo. Gis la revido.